maiyafuar córom zaga de, nizor córom zaga diyé, hoddúr diyé dé, ói súnnot goráiyeré ziyán ekkán lali ekkán táke bana héddúr diyé dé yá. Cáhawot núaiyé. Cáhawot núaiyé, maiyafuar córom zagar maddé, ibáre Arebir maddé, Urudor maddé hócfa buli hoó. E súnnot goráiyeré zekkán néki morotfuaindóttu muúntu zekkán néki gustó loiyeré samsára ziyán néki zaga táke, matáinna, e matáinna yían dúzi, suarir moto ziyán asé yían dúzi, maiyafuar córom zagar maddé giyé goi dé óile, tuáñttú maiyafua morotfuattú cáhawot ailé aiyók goi, nuailé nuaiyók goi, gusól fóros ói zaibou. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarok wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor murubbi ólor dua, aró zeto gurubot, zeto mojlisor maddé añár boyan foóñser, añí gunagaror lai dua gorór, onorár dua loiyóre añí aram así, onorá biyák aram asó buli acá gorír, aram táibolla hás gorí dua gorír. Aziya onorár sámne eggúa 14 farar eggúa añí ayat telawot goijjí. E ayator maddé Allah tabarok wa taala formaiyé dé, aam manúic ólore hoódde, Allaye hókum gorédde, "فاسألوا أهل الذكر", tuáñra sual goró ahale zikir, ahale elom ókkolóttun. Zará ahale elom asé, ulama ól asé, dinor sóhi ulama ól asé, ítarattú tuáñra sual goró. Masail ókkol zani lo, nozanó dé, "إن كنتم لا تعلمون", zodi tuáñra nozanó dé óile. Etolla ze masala nozane, íinoré córom torom eddíkka rakíyore zani loón, yián óilde fottí ek musolman maiyafuain morotfuaindor uore zoruri, foroz. Ei hísabe hás gorí dini masail ókkolore zani loiyore amol gorit faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Ér bútore aziya hoyekkán kimoti masail zin añárattú zananán zoruri. Endilla kissú masail adabe mubasharot 71 lombor fistár maddé leikké, añí onorár sámne e masalagín boyan gorír. Ek lomboror maddé zaiyore nize zibá biya goijjé, biya goijjé dé maiyafua kamsin umor, hom umor maiyafua, zibáye zorurot fura goillé tahámmul gorí nofaribó, bordac gorí nofaribó. Yáto eén uggúa maiyafua, ze maiyafuattú biyaram óiye, jema goré dé óile, zorurot fura goré dé óile maiyafualla nuksan óibo. Hé surotor maddé zorurot fura gorón yián jayes nái. Ek lomboror maddé maiyafua cóñço, zibáye zorurot fura goillé bordac gorí nofaribó, íballoi zorurot fura gorón jayes nái. Dui lomboror maddé zaiyore nizor górwali ocúk ói giyé goi, zorurot fura goillé íballa nuksan ór. Tó e tuáñdiyó nizor górwalilloi zorurot fura gorón yián najayes. Al-Barika Sharhu Tarika hoó eggúa kitab, ói kitabor maddé masala yiánoré leikké. Etolla añárar bútore beci beci báiyain ókkol así, nizor górwali biyaraimma naraimma kessú nosaiyóre, nizottú mone hoilé zorurot fura gorí félai dé endilla. Kiyá masala nozaní dé. Ei hísabe añára masala yiánoré yad rakíyum. Nizor maa boin ókkol biyaram óiye dé óile górwali ókkol, ítarare añára duk nodiyum, toklif nodiyum. Dui lombor masala, honó uggúa maiyafuattú ocúk óiye, zorurot fura goillé íballa honó nuksan noór. Olekin gusól goillé nuksan óibo maiyafualla. Zorurot fura goillé nuksan noór, kintu dhaktore mana goijjé maiyafuare gusól nogoríballá. Hé ettómma de ki goríbou? Hoóde ettómma de zorurot fura gorí faribóu, maiyafuaye gusólor zagamma de toyammum goríbou. Zorurot fura goríle gusól foros ódde noó né, gusól foros óile gusól de íba gorí nofarer biyaram óiye de yíanollá. éttor maze gusolor zagar maze toyemmum goríbou. Yián dui lombóror mosala. Tin lombóror mosala óilde, maiyafua morotfua zorurot fura gorédde ottór maze morotfuaye uggúa begana maiyafuar ikká diyan raikké, eçé zorurot fura gorér, héyal diyan raikké de rastar maze uggúa maiyafua dekkíle bicí cúndor, íbar ikká héyal diyan raikké. Yáto Facebook, YouTube or maze uggúa cúndor maiyafua deikké, híbar ikká héyal diyan rakíyore górwai loi zorurot fura gorér. Hóde endilla goré de óile yián sókto guná, yiáno ek kisimor zenar bútore endilla gorón. Zin añárar bútore bicí bicí báiyain ókkole endilla gorédde tákibou, ei hísabe kitab or maze lekér. Endilla maiyafuaye cóhal loi zorurot fura gorér, maiyafuaye héyal diyan raikké de uggúa ajonobi maiya morotfuar ikká, begana uggúa morotfua Facebook, YouTube ot deikké, rastar maze deikké, héyal diyan raikké de maiyafuaye añí morotfua híbar loi zorurot fura gorí de, hoiyóre diyan híbar ikká goijjé. Etóile yiáno sókto guná, yiáno ekkán najez hamor bútore, sáñte sáñte yián ekkán zenar ek kisimor bútore, íbare hóde zenaye kolbi, yián najayez. Allah añáráre hás gorí e kisimor guná hamottú basait faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Sair lombor mosala óilde, zorurot fura goríbálla eén ekkán zagar dorkar, ze zagagánor maze dusára honó maiyafuain morotfuain, somojdar maiyafuain morotfuain, endilla gura maiyafuain morotfuain, endilla bura maiyafuain morotfuain rum íbar maze no táa foribóu. Ziyór maze zorurot fura gorér, ziyór maze zorurot fura gorór, maiya hé rum híbar maze, yáto rum híbar maze aái faribálla endilla rasta no táka foribóu de, ziyánor maze aitó sailé ait fare. Endilla honó rasta no táka foribóu, héndilla rum híbar maze honó maiyafuain morotfuain, somojdar maiyafuain morotfuain no táka foribóu. Yahá tak ke baáz ulama ókkole eddúr dó lekédde, nasamoj bacca. Nasamoj bacca hoilé dóro tuáñttú uggúa fua asé, 2 bosóijja dud hár. Endilla uggúa fua asé dé óile, híbar muúntu zorurot fura no goijjó. Hóde kiyá? Hóde óito fuaite ín beggún dekér, ótfar, tuáñráre hoói no faredde. Ótfar ene ziya. Kintu añárar bútore bicí manúic tákibou de, endilla gura fua, dud háde fua uggúa asé, tam asé, ítar muúntu zorurot fura gorí féledde endilla yó tákibou, kiyá mosala no zane dé. Etóle fua íba ehón ín beggún toswir gorér, fotó gorér ín beggún kolobor maze, hoói no faredde. Ótfar ene ziya. Héndilla honókiye gúm giyé rumor maze, dóro tuáñr uggúa fua 3 bosóijja, 4 bosóijja gúm giyé, hóde yían maze tuñí zorurot fura no goijjó. Kiyá? Tuáñrar dine yíanottú sórbosór dilor maze bari háibo de fua íba, añára zorurot fura goijjá no óibar age age tam faibo falla, én hoi ekkán tuáñrar dilor maze bari háibo. Híanor kolobor maze híanor dhor tákile, etunor maze zeddúr niki zorurot fura goríle zekkán niki ki hóde itminan hásil ó, itminan yían hásil no óibo. Hétoile sair lombóror mosala óilde, zorurot fura gorí diba uggúa mahfuz rum ówa foribó, e rumor maze honíkka no táiya foribó. Zorurot fura goijjá mane cómoi íbar bútore honíkka aitó sailé aiyó no fare dé, endilla rum ówa foribó. Sáñte sáñte rum íbar maze gura fuain ókkol gúm zai táikke dé, yáto boói táikke dé, endilla yó no ówa foribó. E mosala gán ó Madhol jild lombor 2, sófa lombor 188 or maze leikké, Adabe Mubasharator maze yó mosala yíanoré leikké. Fañs lombor mosala. Zendilla niki mor maiyafua gusól óile, endilla nefas óile, bacca óde ottór maze suhubot gorón, zorurot fura gorón najayez. Hóde endilla maiyafuar uore zoruri de, maiyafua gusól óde, macík óde októ íbat, bacca óiyore hunjari óde októ íbar maze morotfuare zorurot fura goittó no doón, yían maiyafuar uore lazem. Maiyafuar uore zoruri. Endilla no cóuharor hotá mana foribó. Hén ziyán niki Kuran hádisor maze asé mana foribó, mani zeçé eçé mana foribó de no. Mana fore de hodún zaga asé, ére mana fore de. Kuran hádisor maidde mana goijjé, maiyafuain macík óile cóhar loi zorurot furan nogoríballa morotfuaré mana goijjé, maiyafuaré mana goijjé. Héttor maze de cóhare zorurot fura goríballa hoódde óile, ettolla cóharor hotá yían manonor zorurot nái. Kiyá ettór maze Allar hotá mana foribó de, cóharor hotá mana foribó de noó. Ettolla morotfuaré juab difela foribó de, macíkor obostár maze, macíkor halotor maze, gusólor halotor maze zorurot fura gorón Kuran hádisor maze najayes hoiyé, 2 fara 14 fisthár maze Allaye Kuranor ayat nazil goijjé najayes de yían hoiyé, ei hísafe aññí tuáñr hotá mani nofaijjúm. En hoiyóre morotfuaré juab difela foribó. Héndilla funjari bonuwa foijjonto, bacca óiyoré funjari bonuwa foijjonto morotfua loiyóre zorurot fura goittó saádde óile maiyafuaye, morotfuaye fura goittó saádde óile maiyafuattún mouka nodiya foribó, yían maiyafuar uore lazem. Hotá ot fainne diya. Do ziyéndilla maiyafuaye cóharoré mouka dedde óile, cóharoré gusólor obostát, endilla bacca óiyoré cómot zibá asé funjari odosto íbar maze mouka dedde óile, zeilla niki morotfualla najayes, endilla mouka diyé de maiyafua íba yó de háramor maze bazibó, najayesor maze bazi zabogói. Maiyafua morotfua duní zone kobira guná goijjé fán óibo. Ei hísafe maiyafualla bóli lazem, ettór maze cóharoré mouka nodon, cóharoré zorurot fura goittó nodon, illa nodedde óile íbaré gunágar hoó nozaibó. Íbaye Allar order mainné de, cóharor order manattún aró Allar order manon zoruri beci. Ot fainne diya. Aró uggúa endilla mesal fúno, zuhuror azan diyé, azan diyére adá gónta ói giyé goi, zuhuror cómot zaibar okto óiye, zuhuror okto fúrai zaibar okto óiye, aijjó maiyafuaye zuhuror nuwás noforé, uzu gorér. Yáto uzu goríballa sar, morotfuaye de hoódde óile tui nuwás ehón noforis, fore foris, koza ói zaile zoggói, en hoódde óile yían manon zorurot nái. Allaye ziyán nuwásor oktor uore ada goríballa hoiyé, koza nogoittó hoiyé, e mutabek ada gorá foribó. Ete de cóharor hotá nomaniyóre oktor uore nuwás foredde yíanor maze maiyafua íbaré naforman, biyadob, hóraf hoó nozaibó. Tóile yíano zanannan dorkar. 6 lombor masala. Hóde maiyafua uggúa háiz óiye de óile, maiyafuar uore wajib de, zoruri de, cóharoré hoói don. Honnán, aññí gusól óiyi, en hoiyóre cóharoré hoói don. Cóharoré hoói dedde óile, cóhare ettór maze maiyafualle zorurot fura nogoríbo. Zodi maiyafuaye cóharoré hoói node de óile, maiyafua híba gunágar óibo. Maiyafua híba gunágar óibo. E hotágan Adabe Mubacarator maze 71 lombor fisthár maze mosala yíano leikké. Ei hísafe maiyafua uggúa gusól óde óile, íbattú cóharoré zanai diya foribó, aññí gusól óiyi, one añálla zorurot fura gorí nofaribá etodin foijjonto. En hoiyóre zanai diya foribó. Córmaiyóre, fissáb kuwalaiyóre zanai nodedde óile, cóhare de zorurot fura gorí féledde óile, ettór maze maiyafua morotfua duní zon gunágar óibo, ére maiyafua dhabol gunágar óibo. Kiyá? Íbaye cóharoré gunát bazáiye de bola zuri. Cóharoré hoitó bóli cóhare zorurot fura nogoittó. 7 lombor masala óilde, bou de zamair dormiyanor maze honó forda nái. Maiyafuar théngor sul dóra, maiyafuar matár sul dóra théngor nok foijjonto. Maiyafuar matár sul dóra théngor nok foijjonto cóhare soónnan jayes. Endilla dóronnanó jayes. Héndilla morotfua, maiyafuaiyó morotfuar matár sul dóra théngor nok foijjonto dóronnan, soónnan jayes. Cáhawotor sáñt óileyo goi, cáhawotor erada óileyo goi, cáhawotor erada sára óileyo goi. Masala yián Bodair maze yó leikké, jild 5, sófar nombor 119 or maze. Hétolla húlasa, maiyafua morotfua ekzon ekzonor gaa, matár sul dóra théngor nok foijjonto saáit faribó, yián jayes. Ólekin bezorurot córom zaga nosoón, yián óilde behétor bála. Kiyá? Yar age hoóilam, ammazan Aicá roziyallahu taala anha formaiyé de, Mickat Sani ma hádis íba asé, Huzure pak sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ói giyé goi de, ítara ekzonor córom zagare ekzone no saá moot foijjonto. Hotát faiyóniya? Etollá Mishkat Sanir maddé yó asé, Adabus Salihin ói kitabor maddé yó asé. Etollá bezorurot no saibó, yián hélafe aula, nafosón. Endilla soónnan, ezzone córom zaga ezzone soónnan, olekin soónnan ki asé, jaiyes ó asé. Yián ekkán mosala. Sáñte sáñte yián ó yad raká foribó de, zorurot fura goribar cómot de kuare dini zone hoorore kúli no felón, zeddúr zorurot kúlon, kúli, zorurot fura goitte zeddúr hoor kúlon zorurot heddúr kúlibo, zorurotor baáre no kúlibo, yián ó behétor bálar bútore. Yar fore zaiyóre arekkán mosala óilde, 7 lombor mazé falla mosala yián, hójor mazé giyé de óile maiyafua morotfua. Maiyafua morotfua hójor mazé giyé, ere hójor mazé endilla rum ókkol asé, rum ókkol ere sira sira goríyore, endilla tai horan gorí endilla rum ókkol goríya. Toi tóile hójor mazé zaiyóre hójor cómoi ba fura foijjonto bou zamai duní zon hójor mazé giyé de óile, hójor mazé, hójor mousum, cómo, muddot fura foijjonto maiyafua morotfua ezzone ezzon loi zorurot fura gorí no faribó, yián jaiyes nái. Maiyafua morotfua hójor mazé giyé de óile bou zamai hójor muddot fura foijjonto, hójottu bair ówa foijjonto maiyafua morotfua zorurot fura gorónnan najaiyes. Arekkán mosala óilde, zorurot fura gorónor fore maiyafua morotfualla ektiyar asé, pecáb tecáb goríyore, uzu goríyore gúm zaile gúm zouk, gusól gorí gúm zaile gúm zouk. Olekin gusól goríyore gúm zon afzol, en lekér. Zadul Muad, jild lombor 3, sófa lombor 150 or mazé lekér de, zorurot fura gorí baade pecáb tecáb goríyore, uzu goríyore gúm zon ó jaiyes, ekkuare gusól gorí gúm zon ó jaiyes. Ektiyar asé maiyafua morotfualla. Olekin gusól goríyore fak óiyore gúm zon, hóde yián óilde afzol. Hotá faiyó né? Hé. Arekkán mosala óilde, zorurot fura goríbar cómot de nizor átor mazé de zi Allahu, Allahu lekká de zi añthi asé de óile, oñçi asé de óile, e oñçi ware kúli felon. Zorurot fura goríbar cómot de tuáñttú uggwá oñçi asé, oñçir mazé de Allahu lekká asé. E oñçi ware kúli felon, hóde yián ó ekkán mosalar bútore. Etollá onorar hañsé aziya ancto, nowán, doccán foijjonto mosala boyan goijjí. Etollá iín din bodin añárattú lagedde ere bútore. E mosala gínore yó yad rakít faribálla Allah onorare toufik dan gorouk. Allah añí onorare iín yad rakíyore amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Zaiyóre arekkán gusólor mosala. Maiyafua morotfua dunó zone ham bistiri goijjé de óile, hóde fójoror nomazor age age duní zone gusól gorí felibó. Dinor mazé goijjé de óile nomazor okto aibar age age maiyafua morotfua duní zonor uore gusól gorónnan zoruri. Hé gusól ibare gusóle janabot buli hoó. Hétolla gusól zettún foijjonto no goré, hé maiyafua morotfua inore junubi buli hoó, junubi morotfua, junubi maiyafua en hoó ibare. Atfai na hotá. Hétolla gusóle janabot, e nafak gar abostá ibar mazé gusól gorá ibar beci ehetemam asé. Ehetemam kiyán hoilé, foila cúrur mazé ibar torika óilde, maiyafua morotfua duní zone beci ehetiyator sáñte ham goríbo. Ehetiyat mani beci sai ham goríbo. Yián ki? Foila cúrur mazé maiyafuaye, maiyafuar ze ze zagar mazé cáhawot ókkol baijjé, baijjé, íinore sáf gorí dúi fela foribó. Eilla morotfuattún ó sáf gorí ki gorí fela foribó? Dúi fela foribó. Córom zaga óite zere zere cáhawot baijjé bála gorí dúi fela foribó. Zene honókkan zagar mazé cáhawot bazir no táke. Sáte sáte hoóde gusólor agottú uggúa fecáf gorí loibó. Kiyá baátor mazé gusólor agottú fecáf no goré dé óile fecáfor lanon córom zagar mazé cáhawot táai zagói. 1 gónta, adá gónta fore moto bair ói de endilla ói táke. Fecáf gorí féle dé óile íba kuara aá bon ói zagói dé. Ítalla gusólor agottú hoóde fecáf gorí félaibó. Yián behétor munaseb. Yárfore zaiyóre nafak zaga zeré zeré naki cáhawot bicí boijjé zaga ínoré cúndor gorí dúi felibó, áte dhoли dholiyóre. Honókkan zaga cúana no táke fán gorí dúi felibó. Héndilla matár sulor guijjar mazé faní foóñsa fán goríyóre faníre dibó. Héndilla boñlor tol, héndilla nakor bútore, héndilla hanor súrakor mazé, hanor foñçar mazé yó faní foóñsa fán goríyóre, én goríyóre ki goríbou? Gusólore goríbou. Zene sára bodónoré ki goríbou? Dúi felaibóu. Kiyá gusólor mazé tinnán fóros. Ekkán fóros óilde kuli gorón. Galor mazé faní diyére gorgora gorón, kuli gorón, yían fóros. Dui lombór fóros óilde nakor mazé faní don. Nakor bútore faní don. Uzu gorí diyéla de dúwa, índila gorí faní don. Yíano fóros. Tin lombóror mazé guñça gaaré nok boraboró honókkan zaga cúana no táke fán gorí dúi felón. Honókkan zaga no bíze de endilla no táke fán gorí dúi felón, yíano fóros. Etólla honóggua maincé gusól goijjé, gusól goijjé de éçe, janabotor gusól goijjé, gór wálla zorurot fura gorí baade gusól goijjé de éçe, honókkan zaga cúana tágiyoi, sul borabor, nok borabor cúana tágiyoi de óile íbar gusól sóhi no óibo. Ótfaine diya, ítalla gusólore bicí cúndoijja gorí gorá foribó. Hétolla galor mazé tin mottó faní di kuli gorón yían súnnot, ek mottó don fóros. Endilla nakor mazé tin mottó faní don yían súnnot, ek mottó don fóros. Hétolla húlasa, galor mazé ek mottó, nakor mazé ek mottó, guñça gaaré nok borabor cúana no táke fán gorí dúi felón, e tiníyan óilde fóros. Nakor mazé tin mottó faní don, galor mazé tin mottó faní diyóre bála gorí kuli gorí felón, guñça gaaré tin mottó faní diyóre bála gorí nok borabor honókkan zaga cúana no táke fán gorí dúi felón, etólla yían óilde fóros. Honókiyór gaa zodi nok borabor cúana táai zargói de óile, íbar gusól sóhi no óibo. Ótfaine diya. Yárfore zaiyóre arekkán mosala óilde, honóggua maiyafua morotfua ratiya neitte de éçe ehétalam ói giyói. Íbattú gusól gorá foribó, gusól fóros ói giyói íbar uore. Yáto honóggua maiyafua morotfua támor abastar mazé suhúbot gorá sára, gór wálir loiyóre zorurot fura gorá sára, edduror mazé cáhawot aigiyói, yáto maiyafuattú morotfuattú cáhawot aigiyói. Accá, ena hotá. Dóro tuñí, Allah añárar inte hefazot gorouk, Facebook sór, YouTube sór, héçe najayez maiyafuain ókkol saiyó, tuáñr cáhawot aigiyói. Étunor mazé tuáñr uore gusól fóros ói zaibói. Maiyafua ók, morotfua ók, gusól fóros ói zaibói. Héndilla nizor gór wálir óile ók, yáto begana maiyafuar óile ók, tuñí summa diyó, yáto maiyafua uggúar gaar mazé baijjó, cáhawot aigiyói. Étunor mazé yó gusól fóros ói zaibói. Arekkán mosala óilde, morotfuaye maiyafuar córom zagar mazé nizor córom zaga diyé, hoddúr diyé de, ói súnnot goráiyore ziyán ekkán lali ekkán táke bana héddur diyé diya. Cáhawot no aiyé. Cáhawot no aiyé, maiyafuar córom zagar mazé, íbare Arabir mazé, Urdur mazé hócfa buli hoó. E súnnot goráiyore zekkán niki morotfuainttu muúntu zekkán niki gusto loiyóre samsára ziyán niki zaga táke, matáinna, e matáinna yían zodi suarir moto ziyán asé yían zodi maiyafuar córom zagar mazé giyé goi de óile, tuáñttú maiyafua morotfuattú cáhawot ailé aiyók goi, no ailé no aiyók goi, gusól fóros ói zaibói goi. Ín bicí maincé mosala ín no zane yá. Ki, iín buzé de cáhawot ailé gusól fóros óibo de, no óile no óibo, iín buzé, iín no. Maiyafua morotfua loiyóre zorurot fura goijjé, 2, 4, 5 minit, cáhawot no aiyé, hiyár fore yó gusól fóros ói zaibói goi. Atfainor hotá yá. Sáñte sáñte yíano yad rakó, hóde endilla zorurot fura goríyore, ekkuare ki hóde nomaz dua no foriyore lamba ói fori tákon, háya corom sára fori tákon, gusól tusól nogoríyoré, dine din fúrai zargói, hoóde éndilla gorón, yián óilde bicí monúicca ham, beborkoti ham. Hoóde junubir góror máze rahámotor fírista no aiyé, rahámotor fírista duré táke. Ze maiyafuain morotfuain zorurot fura goríyoré, gusól nogorí lamba ói fori táke góror máze, lamba lamba cómo. Nuwás dúa noforí, hoóde é góror máze rahámotor fírista no aiyé. É mosala yiáno Adab Mubacarator máze 74 lombor fisthár máze leikké. É hísafe añára hás gorí nomásor bicóye ehtemam goijjúm. Fañs ottó nomásor ehtemamor sáñte ada goijjúm. Sáñte sáñte nomásor zorurot fura gorí baade nomásor októ aibár age age añára sáf ói zaiyum boi, gusól goríyoré fak sáf ói zaiyum boi. Deri cómot zodi endilla nafak gabe táki zagói de óile, yián óilde monúicca ham, beborkoti ham. Héndilla góror máze rahámotor fírista duré táke, añáttun en hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah añáráre mosala iínoré zaniyoré fúniyoré amólor máze anít faribálla, ziín añáráttu fottí eddin lager, iínoré zaniyoré fúniyoré amólor máze anít faribálla Allah añára biyákoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.